Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabatku semuanya dimanapun berada. Kembali lagi kita membuat video tentang peternakan ayamnya. Ini ayamnya lagi pada basah sobat. Baru saja selesai hujan deras ini. Benar-benar deras tadi ini. Tapi mudah-mudahan tidak banjir lagi. Dan ini ayamnya masih basah. Sebetulnya ini hampir naik kandang ini sahabat. Tapi saya coba kasih makanan aja. Biasanya saya campurkan nasi dengan dedak. Tapi hari ini saya kasih bama atau pelet. Ini pelet kecil sahabat, supaya ada makan dia sore. Supaya sore ini ada makanannya sedikit. Saya tidak sempat lagi buatkannya, juga dia dapat makan lagi. Kalau kita buatkan makanan ini, makanan dedak, paling tidak itu saya tidak lebih malam ini. Jadi saya kasih aja ini.